Jesus. We don come again today, Thursday edition on top of better program. Who Dey House with the Samuel System on top Rock City FM 101.9. For Abeokuta here, we dey enjoy ourselves. You see, as I dey talk gentle, no be my fault. Na the weather, everybody dey package now. If you see me now, I dey carry sweater waka every time. Dem no born me well make I wear anything wey no dey carry sweater must dey my hand. I dey use am tie waist or tie neck because no be say person go dey waka for road, one day go just gum. For Pasheke yesterday, one man just dey go, just stop. You know say na cold hold am. You no fit move. So I can't move my leg. Abeg, parents, before we shook head for wetin we wan talk about today, parents dem wey una get small small pikin, abeg, make una dey wear better thick thick cloth give dem o, because this weather no dey smile o. I dey pray for everybody say this weather, e no go go the other way round for we body o, e no go go other, we no go go use our own hand play penalty go throw you, because when this cold hold you, you go dey wonder where the breeze dey from enter. Me, I lock window, lock everything, drop curtain, I wear socks. When e reach 2 a.m., I say, "Oh God, why? Wetin dey happen for here? This is not Moscow." Na why I never travel out be that. No be say I no wan go, no be say money no dey, but na im make man pikin just dey. Na Throwback Thursday, you know, when we dey check back, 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 and after they come back, you know say this guy can waka for Africa. He dey area, he dey come back. Throwback Thursday, wey we dey check wetin don happen far, far, far time like that. And now, how e dey be now, and how e be that time. Today, we get very, very important something wey we don knack give una. And this one dey tell you, dey very, very, very important. Before we open the door, we go shook hand. I go first tell una wetin dey on top the short code level, wey people go rush am like, una go rush am sharply. You know as we dey do am every day now. Before that one, make I tell una wetin we dey shook mouth today. Today we dey check when we dey grow up, people wey dey beg for money, wey dey call people wey dey collect money dey beg, bara dem. That time when dem dey beg money, you go see say the person dey disabled. Oluwa, you know na. You go see the sign say, ah, this person dey disabled true true. Wey come make am dey beg for money. That thing, those days, na so e be. Me, I grow for Oshodi. You know say when person dey beg for money, you go say, ah, this person dey disabled o. Na im cause am wey dey make am dey beg for money o. Na so e be for those days. And you go even pity am. You go give am, some eye go comot, some their leg don bend, some they no even get leg, some dey crawl. So you go wan give am, but you go know say this person, you no get hope to walk well like that. But now, these days, this our 21st century, dem dey call am fine bara. Dem don even package it. Na this time person go wear suit, wear tie. Person go just come out, "Hello, excuse me, bros. I just came back from Canada, please. I missed my flight. Please, can you just help me with transport so I can get back to the airport?" You see, different pattern na e don dey now. The question today, why be say things come be like this? Those days when people dey beg for money, you go see reason say dem get, dem need help. One guy dey always pass Onikoko, I know am. Na every day dey go for interview. "My brother, please, I'm going to Shagamu for interview." One day, na him go say, "Bros, Shagamu, abi? Mo go Kuto, go enter motor." Na him he discharge, he pick race. Why be say fine bara don come turn wetin people dey do today? Why, why? Wetin change along the line? Shey na because say we no wan work, or because we too lazy, or government no, and wetin happen wey be say even okpeke go say, go all those people, places wey dey chop food for Pasheke, and if I dey lie, come use am touch my nose. If you dey buy food, say, "Bros, help me jollof 100, spag." One babe go just come beside, just smile give you. My brother, if you smile back, you dey buy food that day. Na you go feed am. I dey tell you, as person wey dey pass that place every day, if I dey lie, come judge me. If you like, go this eatery dem for every area, even for Lagos, if okpeke smile give you, my brother, no smile back o. You are buying food. Why be say people now, the fine bara level don come get class, e don get level. One small boy hit me one day, say, "Bros," I say, "How far?" Say, "Abeg, note for school." I pity am, I say, "Wow, big note for school." Na I give am money. As I dey trace am go, don go meet another person wan buy the same big note. Fine bara get pattern. Those days when people dey beg for money, na because say dem no get. Now, people dey beg for money, say the way dey make people, e dey make me wonder. I say that if you dey waka for, you don come, why you come dey sweat like this for this kind of weather? Oh, No, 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 shift. Na so as e take be. Shift, shift. As e take be. You carry sweat come eat for body. As e take be. No, shift first. Sometimes things wey be say you dey calculate. When you black extra, wetin happen? Na the level. No, no, no. Na everybody black now for Naija. We go send you go back to Accra where you come from. So I dey come. As I dey talk go, the fine bara matter, wetin happen along the line wey be say people wey dey beg those days, those days, dem need help. No broke wash. That shoe wey dem dey use do wedding, Bata shoe. I look my own leg, I say, "Bros, your shoe, you go buy me." He go say, "No, no, no, bros, I'm actually going to Shagamu. I have an interview this morning." The following day, get interview. And today na Thursday, throwback Thursday. Na him make me dey check am that way. So now, beggars now too much. Why, you know, why e be like that? Na wetin dey happen? I no know. Wetin we dey find? Before, people, na laziness. No be laziness. No, make we check am. E no dey, e be like say na spiritual. Laziness, spiritual attack, economy, swear. Because Opeke go dress, make up, go say, "Bros, actually, I just got to the park now. To my greatest surprise, Lagos, Iyana Ipaja is one five. I block. I have 1,300. I block. Please help me with 200." Na so she dey do, don make money for near stadium. Yeah, wetin you dey find for that side? Hey, go right side. Baba, no, sport Baba mi, Baba Davido, oya. Sport tori. Davido, feel like sport tori. As we enter. So you buy sport tori, go Kuto Stadium. When the K don comot for, you know. Na so she do, "Hello, sir. Please, I'm an athlete." Yeah. And we came for the National Sports Festival. Which one? I say National Sports Festival. Yeah. Calabar, I come confuse. Calabar never even ready. Calabar never even ready. Na Abeokuta we dey. Na everything I come soji, I say, oh. As you can see, I'm a coach. And they've not paid us. They've not paid us. I'm from Akwa Ibom. If I'm trekking to Akwa Ibom, I'm trekking to Akwa Ibom. As I'm looking at me right now, the girl look me, shake head, say, "This guy na bad guy." Wetin we wan make una chook mouth today, wey we say we wan make una chop something on top. One pidgin language dey, wetin e mean? One pidgin man talk say, "That thing don kpafuka." Wetin e mean? When you say, "Omo, e don kpafuka," that man don kpafuka. Wetin kpafuka? When they say something don kpafuka, wetin e mean? Type rock, leave space. Type your meaning, type am, enter short code with your name. Send am enter 32120 or on top Twitter @RockCityFM. Kpafuka. But for today on top matter, fine bara, olden days and now. Wetin happen, bros? E too much. As I dey tell you before you enter, say, "Masheke, if you dey buy, no go say people dey sell rice. If you smile, give any Opeke, you go buy food." I no dey joke o. Yes, sir. I say, "Bros, you look so cool." Ah, you go buy rice. You go buy rice there. You say, "And I don't have much. Okay, you buy me rice." People dey beg with style now. And inside taxi too. Yeah! Especially those of, Yeah, wait, where's my wallet? Wow, what? Na lie. Na lie. Excuse me, sir. Oh, ah, daddy, báwo la fẹ́ ṣe bá mu? Ah, wallet mi. Oh, na lie. These bad boys. Na lie, brother. Na you dey pay the thief fare. Yeah. Ah, oh, na Abeokuta sha, you are too rough. Now I can't find my wallet. Yeah, my brother, you don pay. You don pay. You know say that time, say na when we dey grow up. To open mouth beg. You know, you no go, you go see like shame. Na shame. You no talk say to beg if you no get na bad thing. Why? No be that one we dey talk. But make you come turn am to job. Venture. Lucrative business, as oyibo man dey talk the grammar. Come dey look for, go party. Yeah! Party. I go do MC for one wedding. True story, bros. Me, I dey outside dey shop when my friend wedding for Lagos. You no go see one guy don enter stage. Ẹ káàsán, bí orúkọ mi ni Ajanọrọ láti kí èmi. I come dey wonder say, na me dem call. Na me be MC. Because me come the groom, God come drive, he come drive. He say na, ta ló ń sọ̀rọ̀ lórí? I say, I don't know. Say, no be you be MC. I say, I don't know. The guy dey talk, I say, na me be MC. People dey use pattern, and now they begin beg money for stage. And make I tell you, if you wan enter the house, na 08098687344. 09091469670. Abeg, sweat, make money. We know say things tough, things hard. Things hard. Bros. But you come dey, you don reach level wey some people now, dem don turn am to business. When bobo wear fine suit with tie. Dem no wan work. I sabi one guy for my community. Anytime dem tell am say work dey, no work wey dem carry give am wey e like. No like am. If dem tell am this, e go say e far. If dem tell am another one, e go say, ah, ah, I can't do that job na. Wait. You know me now. Things never dey miss for una community. Miss ke. Ah, na that guy. Na only miss. Ah. Na only breeze still dey survive. Ah, na him. And breeze fit Na him. This guy go carry portmanteau for hand. Come to you. Hello, bros. My name is Jumping Jackson. Please, I have a problem. You go don begin dey cry. We say, one man dey come our side. Na every night dey come. He go come one inhaler. Wey get asthma. He say, I come that pharmacy. They don even close. I wan buy inhaler. He dey do am every day. Me and my baba, we come close for evening. We come, I dey tell you, we come reach Pashaka wey dem dey sell rice. When we see wetin this man dey order, I put am for pocket. You go bow. Yeah, yeah. I sabi one woman too for this town. I tell you, that woman dey carry pikin waka every day. Na im dem dey do operation for im pikin. Bàbá mi, ẹ̀yin ìyá mi, ọmọ tí mi gbé dání yìí, Táyé leléyìí, Kẹ́hìndé wà ní ilé ìwòsàn. Wọ́n fẹ́ ṣe iṣẹ́ abẹ fún un. Ọmọ òun ti ń kú lọ báyìí báyìí. Ẹ ní fi ojú sunkún ọmọ. Ẹ ṣàánú àwọn ìbejì, ẹ ṣàánú mi, bàbá mi. Orí ìkúnlẹ̀ ni mo wà. Ah, ojú mi rí tó. Láti Ìbàdàn lọ sí Èkó, láti Èkó sábẹ́òkúta. Ẹ ṣàánú. And he go dey come dey pinch that other pikin. That one come dey cry. Kò tí ì jẹun, kò tí ì jẹun látàárọ̀. Ebi ń pa, ebi tiẹ̀ ń pè mí gan, mò ń mú mọ́ra ni. Ìtẹ́ bá ní ẹ fi ṣàánú àwọn. Bros, Abeokuta dey love for Lagos side o. Lagos o worst. Abeg, no go that side. I no wan go, God. No go that side. Pafuka wetin e mean? Pafuka wetin e mean? Just type rock, leave space. Type your message to your send am enter 3210. Code dey, bros. Yes o. Code dey, code dey. Which code? Where I dey sweat? Ah, na you know where e dey come from. Ah, code dey. Code dey o. If person no sweat, na hunger go flog am. No, no worry. Now I know say make code come finish us for this country. Abeg, which code? You dey London? Abeg, who dey there, jare? Sister. Na well done o. Na Mommy Ify dey call o. Mommy Ify, Ifeyiwa Ifeanyi. From which side, ma? I dey for Ibara. Ibara. Ini Adigbe. You see that matter wey una dey talk, eh? Na serious matter. And the thing come dey common these days. Ah. Make I use example. One day I dey come out from that Ibara, that post office side. Na so I come see two girls. They just dress like students. Two of them just approach me. "Aunty, please help us with fare." I look at these two girls. I gave them money that day. I tell you, another time, I still met these two girls, that same spot, begging for money. Hey! These girls, at the age of 15, 17, both of them, they are no more than 17. Jesus Christ! Say na you get that thing. This thing is becoming serious. In fact, it has gotten to the point that authority have to do something about it. Authority, ah. Becoming something else. Okay now. Thank you. Mama, too much. People dey waka go Okemosan. Yeah. On top of the Paris something, plenty people dey enter that. You talk to why you dey joke? Oga, dem go soon stop come for you. This is a serious matter. What is all this? From office go reach office. Hello. Hello. Hello, sir. Hello, Senayo and Legacy. Afternoon, sir. Throwback Thursday, sir. Good afternoon. I dey come from Ayetoro. Asegun come for Ayetoro. Okay now. You know, the matter wey you bring today is a serious matter o. Na country give these people wey beg o. Eh. When there's no work, no money, and they want to chop. And they don't want to see. If they see now, they go catch am, they go kill am. But when they know that if they will see, they will kill am, then fine bara, they go go to street. One music dey on top of fine bara. I always don kill am now. Truly, I will be. Fine bara. Na country make people dey beg. But oga, oga, all of us dey the same country o. Na the same Naija we dey. Some people no wan work o. That thing just dey sweet them. Tell them say interview, they say interview. They say interview. I know that some people don't know work, but not everybody. Okay. Most of the university students now are polytechnic students. Okay. They never get job, and they have to job. Eh? Where are we going in the country? Where are we going? Yeah, promised land, sir. In fact, we dey cross Red Sea now. We dey cross Red Sea. Ah. That thing common now. 08098687344. Hello. Hello. Fuck you. Wetin you say make people do for the matter? Bafuka. Wetin e mean? Send am plenty time o, because first person, people never tell us o. Hello, we dey. Just send am enter 32120. Hello, sir. Good afternoon. Afternoon, sir. My name is Mr. Akanni Olaleye. Mr. Akanni Olaleye. Okay now. Ah, Quarry Road people there. What you are discussing is very, very important. You see, they can't leave that job. The main reason Ah, Oga, you don turn job. I don try. They can't leave it. They can't leave it because some of them are borrowing people. They are doing this sogudogoji. They will collect money. They still borrow some people. So they are seeing that as a business. Even if you go to the mosque on Friday, Mosque. You see some of them. 5 years old, 10 years old. Some will come with their children. Entire family. Ah, generation, even with the belle wey dem never born the pikin, All ancestors come join. Beg. Yes, Ah. you see some of them. On Saturday, I was at Lafenwa. I just saw a baby, well dressed. Say, ah, ọ̀gá mi, ẹ jọ̀ọ́, ẹ fún mi ní 50 naira kí n fi kún ọ̀kadà tí mò ń lọ. I say you are crazy upstairs. Ah. You go for my child. Oga don vex. Oga don vex. You run. Because I don't know. They can't work because that is not a business. Na serious one. Dem dey hammer. Serious, serious. Forget about government. The government alone. There's nothing the government can do. There are so many other people. They can go to quarry. They can do this brickyard. Member. Okay. Ah, who dey use that one? I don't know what. No be our community. Ah, They dey do am, ah. Na big toilet dey use now. Ah, They can't Member. work. Okay, that's just my own contribution. Thank you, sir. Hello. People dey beg with swag. Swag. Hello, sir. Senayo. Yes, daddy. Na so you bad. Daddy, you. You dey ask of it. We dey ask of you. Dem tell us say you don relocate. Your name? I no dey stay one place. We try call you. Your network no dey connect. You never connect before. Oga Kola Ole Joseph, well done. James. Sir. That means on top fine para. Eh, abeg talk sharply. You dey talk like person wey wan do naming ceremony. Like say you wan contest 2019. Eh. Alájà àgbà sing down. Ẹ má ṣe bá wọn wé o. Fine para, December ni. Alájà àgbà sing down. You see, the people wey dey give them call, na dey encourage them. You see, person wey no blind. You know say we too dey pity people for this part of the world now. Two hands complete. Im dey beg, you go dey give them. Na we suppose ourselves, we dey encourage them. We wan do, we wan give sabo now. Dem plenty for Lafia. Eh? Make we stop encouraging. Okay now. People, you see beggar, back again. For when e happen, who dey impregnate them? Na we dey impregnate. Okay now. Okay now. Kolawole Joseph, you make sense. You make sense. When I say executive fine bara, I tell you some go sweet. They carry CV, Hello? CV waka. I said, please see my CV. I came for interview. Hello? Hello, sir. Hello. Hello. Hello, sir. Senayo. Yes, sir. My name na Dr. Nkom from Ashiri. Doctor, how are you? My colleague, welcome. Our professional colleague. I said my colleague. Eh, your colleague. Dr. Nkom. Okay, now. Sir. Senayo, this is what I discussed. Eh? It happened to me. Oh, for one woman meet me for hospital. Everything, this, this. Oh, you don't get this one. Oh, they right. I call the doctors. Say, oh, no, no, come. The doctor, why I say, no go contribute money. I say, give this one, the woman. At least I do better thing. 2 days after, in filling station, for the other way, I was buying fuel with my friend. I see the same woman. Come. Well dressed. Come ask my friend, say, if pikin do this thing for this thing. I say, ma, sorry. I see you for this place. I give you, I say, make they give you money. Wetin you dey come find here? I should not talk like that now. And the woman waka comot. I say, ah, well dressed. No be poverty be that o. If na poverty, you no go dey well dressed. Yes, na. Na so. Executive. So all this thing wey dey say the job no dey, person wey wan thief, e go thief o. E go thief, e go thief, e go thief. Person wey wan do ashawo go do ashawo, whether work dey or work no dey. That one na work too. Work no dey. Work dey jare. Oga, that one na work o. No, I dey come, I dey come. The work wey no dey na NNPC work. But other small small job dey. Na so, na so, na so. Thank you, jare. Thank you. Work dey do. Because of recession. Na lie. Thank you, jare. Doctor Come, thank you. So see, the people, executive, we go rush hospital dem, dem dey plenty, dem dey gather. You wan try? Say, ah, ọmọ yín ni, kò sí ọmọ yín wò. Hello, hello. Ah, ah. Your name, sir? My name na Olusola. Why I come dey use my money? Okay, Emir Aranda. See, you don tey now wey you collect that Emir Aranda because of the road. You? Ah, you know. Ila, ila. Okay, you see, wetin dey happen because we no know well. Papa wey don reach 65 plus mama wey don reach 65 dey go court, dey do affidavit, dey reduce it to 35 years. The pikin wey e born wey comot for university wey dey 25 years still dey waka about dey look for work. Mama wey don reach 65 still dey feed pikin of 25 years for house. All these things dey enter each other, dey comot. If they reach retirement age, make they retire. And make government too, make no carry retirement money put for poverty. Make nobody take retirement money. No carry am go do well. Say na well project una wan do with retirement money. Make we dey pay at least. If you dey pay them their money, they go leave work. Another pikin go enter, wey go do work. Okay, na that thing dey cause fine bara. Na im dey cause, na im dey cause fine bara, abi? Abi? Na e dey part of am. I no dey work for government o. Dey part of am. No, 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 abeg. Na emir him be, if you know say he dey see for Randa. Na him dey see for Randa. Na emir, emir. Two of una, because they never hold una sokoto comot money for una pocket. Na him dey abuse Randa. Me, I be area boy o. I be Igboro. We dey there together. All of us dey there. We area government. Nothing dey happen. Government now. Na we dey rule area. How many times you don come that area wey you no see? Wey you no know. Forget. Baba, leave that thing. Leave it. Don't stay your things. Hello. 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 Hello, sir. Na Kangaroo dey talk o. Ah, kangaroo ke? Ah, oga say, oga. Kangaroo. I say na Kangaroo dey talk. This is Ansenayo. Okay. Angran. Angran or Grand. Oga, your name, abeg. Kangaroo dey talk. Adriano, na him be Grand. Na him be Angran, Angran. You no even fit pronounce the person, the foreign name wey you wan adopt, you no fit pronounce am well. No just dey. Ah, then I go catch for area, no wahala. Okay, na bros, say sharply. Begging now na business. One guy dey for Sapon, that way dey yarn. One guy dey for Sapon for over 5 years now. The guy still dey. You go don build house. Every day. Na the same thing. Go check him land. Even before this administration build that flyover, the guy don dey there for that old roundabout. The guy still dey there now. And then I say, even so, we get some people, dem go carry all these things. Dem go say, "Cabbage, you don," and nothing do the woman, nothing do those babies. All this one, this one na national wahala. He say national wahala. National wahala. We will discuss it when we get to the house. One woman too dey for that here, no, so I dey chase am. I no dey see am again. Wey build house, he build house, two houses na he build. Ah, aye mi. She build, she build on top that big bed. Ye. The leg no be, we dey expose am. Ye. Lady. So when night comes, you go waka na down. She even train some people too. Ye. If you reach that, if you reach market for Shele, ye, do am. So dem dey go school for that thing now? Dem dey school dey, dem go train you. You dey joke o. Oh, hello. This is a wonderful. Hello. Hello. Oga James. Oga mi, sir. Oga Edafe. Sir, abeg, chairman, you too dey your radio, sir. Shift comot small, sir. Okay, make I comot. Thank you. You see wetin dey happen? Those who dey do those things, dem too greedy. Dem too greedy, greedy. They are very greedy. That's why they are doing it. Yes. Na greediness. Some of them get work, dem still dey beg. Eh. Yes. Some of them have work. We know them. That one na double ventures. Then they will change their route. From A, they will go to B tomorrow. From B, they will go to C. The same people. Come pass again. You go tire. And it's because they don't have shame. Before you spend 1 hour, three people don meet you. Okay, sir. So that is it. Make government sharply do something about it. Yes, sir. We are busy. Dem dey disgrace our country. Thank you. Thank you, sir. Some go come dey call themselves, dey name themselves things wey dem no be. Some go dey pretend like say dem run comot for that hospital after autopsy. Some go dey form blindness. Dem no blind. Some blind o. Dem blind, some cripple. But some no cripple. You no even Oscar Pistorius no get leg na world champion. See as e dey do am. People dey run for the Olympics. See as e dey do am. Plenty of even for Nigeria for Lagos, e no get leg. The guy wey dey break all record, disabled athletes wey dem be able athletes now, dem say dem be able athletes wey dey represent Ogun State for weightlifting, dey represent Naija, break world record for the Paralympics. Dem plenty. We no even dey look that side. What of the one wey be say dem coole, everything complete? I sabi one, every day na him dey do interview. You carry CV, if you see him style, ah, forget o. Forget o. American president no fit near am o. Ah, Oga, try not Oga Trump tie, that long red tie. No. I say this guy break record. On top the short code and Twitter, wetin we dey ask? Kpafuka, wetin e mean? Wetin e mean? Type rock, leave space, type your meaning with your name, send am enter 32120. Or on top Twitter, @RockCityFM. Nobody don tell us, the thing too cheap now. Kpafuka, wetin e mean? Type rock, package small space. Carry your name take. You fit send am 100 times. Nobody don get am, and I no know why o. I no sabi why. And on top of Twitter. @RockCityFM. Yes, make we enter the news. Oya, roll am. One 75-year-old man na him run go court o. On top which level? Say he don tire for him fourth wife. Eh? Wey be 20-year-old marriage now. They no flog am koboko. Say wetin? Say the woman too dey drink. E too dey drink. The fourth wife. Say when she drink, him go dey smoke. No, say no, he na gentleman. Because if you no dey smoke, say the woman dey drink. The fourth wife at 70 something. One man chop witch. Yo. Beat him pikin. Yo. Kpai am. Eh? Sake of say he thief neighbor belt. Belt. Ah, witch press am. Witch press am. Witch press am. If dem follow our waka, na witch. Yeah, e don clear. E don enter. And those witch go come leave am carry you to. Aproko don yarn say. Wetin dem yarn? Oga Saraki sack 98 office help wey dey work with am. Dem wan recruit another one. I no know. I no know anything. That bros dey ginger now. You say you don return the pension from Kwara State. Dey ginger now. On that sport tori. Yes o. Inside the new FIFA ranking, Naija tanda number 6 for Africa. When we go reach number 1? They don dey stay o. Years don dey pass on top years. See say na 1994, number 1 ke. Wey we still dey trek go Benin Republic. No talk am for public. Public don sabi say we dey trek go. I no serious. Green, white, green. Turn yellow. You don dey fade, make dem sack the oga. The flag, in fact, the cloth. It's embarrassing Nigeria. That's Nigeria. The cloth for the national flag, e dey tear for that office. The thing don tear finish, and the green don turn yellow. No be teru be our official material. And some people still dey go there, dey go. No be teru is not our official material. Please change it. Make una find something sit down, sit down on top something. The main tori, as e dey hot, as e dey fresh. One Ado Ekiti customary court today kpafuka 20-year-old marriage between Mr. Karimu Adeosun and the wife Sidikatu on top too much burukutu. The president of the court, Mrs. Olayinka Akomolede, hala say dem don kpafuka the marriage o, sake of say the divorce sef don show face for the marriage, say people no even put mind again for the two of them. E come carry the two pikin of the marriage come give the man Sidikatu, the woman Sidikatu, say make e dey treat them. Olayinka tell Karimu to dey pay 5,000 naira every month to Sidikatu to take care of the children. Say e go start from September 31. Before that time, 75-year-old Karimu, wey be farmer, tell the court say him fourth wife don tire am sake of say she too dey drink up and down, and na so so fight she dey fight for area. But Sidikatu hala say all those things na lie o, but God know say na the second wife na him cause palava between two of them. One 45-year-old man, Sikiru Adebayo, land for Osogbo Chief Magistrate Court on top say e flog him son till e kpai am. The prosecutor, Sergeant Duro Adekunle, yarn the court say the bros chook leg for the offence for July 31 for Abidogun Zone 7 area of Osogbo. Adekunle say the bros flog the pikin till e kpai sake of say e thief im neighbor belt. Say the offence no tanda well with section 39 subsection 1 of Criminal Code Law of Osun State 2003. The magistrate, Mrs Fatima Shodamade, tell the bros say make police still keep am o till dem finish investigate. Say dem go show face back for August 11. President of the Senate, Bukola Saraki, na him we hear say sack 98 people wey dey work with am as assistant dem. Aproko from Senate yarn say most of the people na part of people wey National Assembly give am to dey work for office of the Senate Presido. But Saraki special assistant on top media and publicity, Mr Yusuf Olaniyonu, and im chief press secretary, Mr Sunny Onogu, talk say the informate na lie. Say if that kind thing show face, everybody go sabi on top proper channel. Sport tori, sport tori, sport tori. Naija tanda as 38 best team for the world and number 6 for Africa. This na on top the new FIFA ranking wey dem release today sharply. Brazil don knack Germany comot for number 1 o, as dem tanda for number 1 on FIFA level, as Argentina dey carry number 3, and number 4 na Switzerland, number 5 sharply na Poland. Inside Africa, Egypt na number 1, Congo DR na number 2, Senegal dey for number 3, Tunisia sidon for number 4, Cameroon tanda for number 5, and Naija sidon for number 6. My name na Senayo Nasiru, ogbonge storyteller, OTT. Make una join me tomorrow wey be weekend edition on top tori wey dey alright, wey balance well, wey get big chest, wey come fresh like fresh vegetable on top we ogbonge station number 1, Rock City FM 101.9. Twitch beggar ke. Twitch beggar, Twitch beggar, Twitch beggar. Fine. They go dress well. Na im make my guy talk here. This star boy from Twitter talk say the solution to the matter na make government begin dey gbab these white collar beggars before the thing start to dey get association for Nigeria. Yes o. Na true, before, because Nigeria na anything dey get association. And some go dey come dey carry cry cry take join am. Like, especially if you block them for secretariat. Like say you wan get heart attack. One woman dey do am for my area every, and then that place e always go. Where una just dey two or three go say, "You don do the money more." And she dey bleach. Na that one vex me. So you get money buy that make e attract people to take collect money. And that one dey always carry inhaler waka. You know that pharmacy wey dey by side like that time. Mo lọ sí pharmacy, wọ́n ló ti 20 lẹ́kùn. Wọ́n lóògùn yẹn one five ní 1,000 lọ́nà. At least wetin dey do you? When we see am dey shop, when you order omo, ah bros, me I buy bokoto. I just, you no get money. I buy Ali go take collect one meat. As some other thing, I come say, I come calculate. My guy calculate, I say, see person go just give money. You just dey enjoy. That one wey dey, you just mortuary. That Iyana mortuary before, I tell you, dey change taxi drivers money. I change, yeah. Ale momo any amount. E go help you change am. E go change. Ah, you wan try? Yeah. Oh. One wey I block for secretariat, I don block am almost two, three times now. Na cry cry. Uncle, I'm tired of this country. He go Cotonou. I'm tired. Lomé nko? I'm a graduate. I graduated since 2001. I come ask am one day say, 2001. I know nothing. And you no fit try, even if to go do pembo. 08098687344. 09091469670. For short code, Pafuka wetin me? Pafuka wetin me? Send am enter 32120. On Twitter, at Rock City FM. Hello. Yes o, Pafuka wetin me? Hello. Hello, sir. Hello, hello. Hello, sir. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, sir. My name is Dizzy from Obantoko. Your name is Dizzy ke? Dizzy. Na Dizzy, Dizzy, Dizzy. Ah, I think say you talk say Dizzy. Okay, Deji, how you dey? Deji. Deji, how you dey? Deji from Obantoko. Yes, sir. Yeah, e get one for Ibadan for IB. I go visit my friend for IB. That guy carry watermelon put for head, come make bandage, wrap am. Ah. Come dey beg people, abeg. He get accident, no be me. bandage. E get accident. Carry watermelon put for body, abi wrap am. Na e don wrap am with bandage. That thing go dey shrink out as like blood. Ha! Oh boy, we are creative. Creativity. And you no get money to go hospital. But oga, how you take discover say that thing no be pure blood, na packaging? No be pure blood. Na person wey recognize am, wey know am, come see am for Ojo for Ibadan. No be Shola be this. Ah, you even mention him name. The guy popular. The guy come untie the bandage. Come say na fake thing. He beat the hell out of the guy. So na watermelon he pack wrap. Wrap for there. Ah, bros, carry me go another country. Canada. Make angel shine eye for heaven. Ah, for watermelon. People fit sneak enter. Hello, sneak people. Hello. Hello, good afternoon. How you dey? Your name, oga mi? My name is Moses. Okay, Moses. I'm calling from Moidiki. Okay, now no lele, sharply. This matter, e don tey wey dem don dey do am. But nowadays now, dem don dey plenty. You see, I know some people from this thing, dem don build house, dem don buy car. Yeah. The party wey be say dem no invite dem, you go see dem, dem go dress, dem go come dey beg for money. Na elderly man o, I know dem. Okay now. And so, and now, you dey hear me say? We dey hear. One day I come see one guy. He tell me say he dey go Ibadan. He dress, he wear suit. I come give am money. He say the money wey he need na 100 naira. I come give am. As I come reach Nawaudin, I come see the guy again. Whether na him twin brother, e fit be him twin brother. I come say na this guy I give money now. Na so him dey do. Dem no wan work. Okay now. Dem do something, eh? Yes so. Mose. God bless Nigeria. Amen. Ah, next time Mose go advise people. Ah, hello. How una dey? We dey outside. Your name, chairman? Na full force you take enter. Na Solomon dey call. Which Solomon? I sabi one Solomon, na Baba of the whole universe. I don't know your own. Èyí tó o bá ti pè náà ni. Okay. Wàá wà alright, wàá wà alright, tó kàn máa take time ni. Baba o. Babawo International. Jagaban fúnra rẹ̀. Bros. Máa worry. Dem say na don dey do juju for dem now to take dey beg for money. You go give them by force. Abuké tó gba wọ́n gbé lọ́rọ́ tiẹ̀, ọ̀daràn mọ́ràn. Agbóyútọ̀ gbẹ̀yìn ni. This afternoon, interesting topic. Just recently, I met one. Ó ní bros, mo ṣe ti prison dé ni. Mo náà ṣe ń padà lọ bẹ̀ wọ́n. I should give him money to chop. Now, you see, sometimes that is why I won't even pack out of Lagos. Some of them even beg so tey they reach one level, eh? James and Sinayo. Yeah. You know when they go build house for their village, you know wetin they write for the house? Epogo. Ah. Hello. Hello. No forget wetin we say make dem do sef now. Afuka. Afuka wetin mean? Tell us the meaning. Yeah, the thing too cheap. People never fit tell us. Send am enter 32120 abi on top Twitter. At Rock City FM. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, sir. Grandma Ajayi from Ah, my mommy, my grandmama. How are you doing? We dey your side, Omile. Everybody there, oh. Fine, ma. Ikulele. Serious problem for this afternoon. These people, they don't want to work at all. It is better we continue to advise them to go and find job to do. There is no job except stealing that a human being cannot do. Eh? Even instead of selling their bodies, they can do better work. I started my life with selling anything. I will go school, I will sell moi moi for my mother. When there is no moi moi to sell in the evening, Yes, sir. I will buy, I will sell a kerosene. They say epo òyìnbó mẹ́ta kọ́bọ̀, Vaseline mẹ́ta kọ́bọ̀. Really throw back to us. I make money. I support my education and then buy things for myself as far back as the 60s. So I don't know. The people of nowadays, they don't want to really work. They cannot use their hand to do something good. And they're very, very shameless. Some adults also are so super shameless. Ah, people. Super shameless. Super. I don't know. I don't know why Yoruba don't beg before. We hate begging. It's not in our own character at all. So I don't know. Young girls, they are not even ashamed to come to you elderly people to say, "Mama, fún mi lówó kí n fi wọ mọ́tò." When in our own days at their own age, trekking, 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 and we did not die. So I'm tired of this Nigeria. Ah, my grandma, ah, grandma no tire o. Ah, if your own grandma tire, what of the children wey dey come for back? We need to pray. We need to pray and fast if necessary. Thank you, for Nigerians deliverance. Thank you. Especially from this begging. Okay now. When we are not in Almanjiris. Ah, grandma, grandma, you too much now. Say make dem dey trek, trek na normal thing now. E no suppose hard now. Eh? Dey trek, abi we dey trek. Say na. Ó ti gba penalty lọ tó yẹn. Hello? Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, sir. Yeah, my name is Obadimeji Gbolahan. Baba Obadimeji, okay, sir. Be like say this thing too common for this Abeokuta. Hardly can you move if I go to this Abeokuta. Hardly. Go on the road, park your car, stay there within 2, 3 minutes, you go see somebody go come. You go say, "Oga, I need money." Male and female, young and old. One did it to me. I came out from one eatery, Spicy. He say, "Ah, Oga, Daddy." He call me Daddy. He say, "Daddy, I wan see you." I say, "Ah, anything?" He say, "I be student. I need money." I say, "What about your parents?" He say, "Yes, there is no money. They do not send the money. They are just posting am, posting am, posting am." I say, "Ah, what about your friends?" He say, "All the friends, they don't have money. The maid that wan have money, what they are saying is that they want to sleep with her before they give her money." Ah, I was shocked. You two girls. I carry 2,500. I say, Give am. "Take. At least before your parents will send you money, you should be able to manage that one." Could you believe? Eh? After about 2, 3 hours, I was going Not another day. Another place. I saw this girl. She doesn't know me again. Baba. The same story she gave me again. I now look at her. I say, "Come, young lady, are you not the one that I gave money in front of Spices just now?" She just left. Government really need to do something. Because if you go that Okelewo to, is it Eko? That where there is light. Lalubu Street. Ah. Go enter. Dem dey come stay with you for ATM. ATM, that one common. ATM, ATM door. Dem dey stay with you. You have to wipe up your glass. If you don't wipe up your glass, they will nearly be putting their hand inside the car. Oga mi, thank you. Oga, oga, you go ATM, you dem dey wait for you. Dem dey one bike dey drop you. You dey come from Adigere, dem dey wait there because you go wan collect change. Because Dem go wan collect the change. That ATM na im funny. Person wey you collect money through the ATM machine, you go tell am say you no collect. Or pepper no rest. One woman even dey that ATM go tell you say, "Ẹ ló ní o ń gbó." Ń gbówó jáde. Eléyìí ò ní network, wọn ò tí ì lóde lé. She know every information. Eléyìí láti jọ́ tán ti gbé síbẹ̀, wọn ò gbówó bẹ̀rù. Wọ́n máa tún ṣe transfer níbí ìsanwó, ibi ní kẹ́ẹ̀dúró sí ọkù. Sister, èèyàn wà lẹ́yìn yìí o, ẹ ṣe kí á bẹ̀rẹ̀ o. What of small small children wey dey sell market for head? Yes. You say, one dey make me say, "Ṣó ti tajà?" I say, "Ta." No more. Spend inside the money wey you don sell. Some go even dey cry. Ogún mi, mi ti sọ ogún ọjà yìí ló wọ́n máa kọ́ ní ìbáyé rẹ̀. Ó wọ́n ní ìbáyé rẹ̀, wọ́n máa kọ́ ní ìbáyé rẹ̀. Yóò bá wà lóko, bá yóò bá lóko, ìyàwó lóko. Ah! Oh my God! Who dey the door? Wetin be say make dem do, Sena? Bafuka! Wetin e mean? Nobody don tell us. Hello? Hello? Good afternoon. Afternoon, sir. I be Musa o. Musa for which area, sir? Musa for Sabo. Okay, for Sabo. Okay now. Chairman, G7 Association of Nigeria. Hello? You say? Chairman, G7 Association of Nigeria, Ogun State branch. So na you be their chairman? Okay, na you be the chairman. Listen to me. Wetin concern you for this business? Okay. E dey for Quran. If somebody come beg for money for you, if you drop inside the aeroplane, make you give am. Want people to go and rob? Okay, Alhaji. Yes? Chairman, Beggars Association of Nigeria, Ogun State. Alhaji, if you follow us enter where we enter, we no talk say when person need help, make dem no help am o. Or person say give me something, make dem no give am. Wetin we dey try talk for here be say some people don turn am to job, dem no wan work, dem no wan do anything. Some wey even get work, dem no dey go again because dem dey see sharparly money for inside to dey beg. Na im we dey talk. E don run, chairman don run. This message from Shola Ward 40, e talk say people of Oke-Ata with Mangoro dey beg any governorship aspirant for Yewa Wuri, make e come help us with one tipper load of stone, one tipper to take fill the damaged road after Oke-Ata Housing Estate. If Ogun State government no go do am, at least person wey wan become the next governor go fit do am. He say one tipper of just what? You no go mention. Abeg, sharparly send your message. Person still dey the door. On top of wetin? Short code 223, sorry, 32120. 32120. I said 32120. Wetin we say make dem do? Afuka, wetin e mean? Abi on top Twitter at Rock City FM. Last person to enter. Make we still open door. Producer say make we go. Hello, ladies and gentlemen. Hello? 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 Afternoon, madam. I'm Mrs. from Oke. Mrs. We don lose our value. Plenty. Every this our country. Begin admission. You know, there is school fees. It's a different thing. One incident happened to me. I wanted to go out and I changed my bag. Unfortunately, I lost my bag. I have to swear to somebody that I knew that can take me back home. I said from somewhere around Remedial to about Kakete down to Onikorobu. For me to start now begging, said, I forgot because there's no way I can get back home. I tried to talk to her that I forgot my bag, go back home. But here nowadays, you don't want to work, you don't want to do anything tangible, everything, you've lost it. So many things. I know one, they always do Jerry like this. I see someone like that. Next time I went to my hand, if I check it, he thought I Even Jerry. Ìjò tó ṣe Jerry. Oh, so now make we come begin dey waka. Producer talk say we don reach bus stop. Bafuka Bros. So now. Bafuka. Oya, send them. Bafuka. Bafuka na wa. Ẹ kú ẹ̀sìn kẹ. Bafuka na, no, for pidgin level. Bafuka na when something scatter. Break, spoil. Spoil. Yes o. Quench na to kpai. Well, for Twitter, if I call your name sharply, just send your number sharply to @TosinGabriel. Quick, quick, for Twitter, sharply. I hope say you still dey there, dey hear us now. Send your number now before we comot here. For short code, Patrick from Olomore. Yes, sir. Congratulations. On top today, we see you guys tomorrow. Yes, sir. Special salute to my guy here, Michael Rodare. We say what to you. Our producer, Femi Oshinuga, Radio Land from Zam. He dey say I dey happy. Sarah Nasiru na be my name. Ogbonge to Rizala OTT to Kefti to Millet to Lulu Titi of Rock City. See you tomorrow. Na life, na tomorrow. E no go Bafuka. James Idafe, e dey tell una say, abeg, go look for something do. Talent dey your system. Stop to dey beg. If dem give you, nothing dey happen. But no turn am to business. Do something for today, na because of tomorrow. I say today, una buy garri. Don't get mad, man.